guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Grace. Ojo Loveth, eh? Grace manipulate Ojo Loveth. Ojo Loveth thought that she's smart, but she no know say Grace, she dey learn for where Grace dey. Ojo Loveth dey learn market for where Grace dey. Na me know Grace. When you talk about Grace, I know Grace. Once I sleep, I dream see Grace. I will know say Grace wan continue again. When I deal with Grace, na Grace go come use him mouth take talk and say, una see Lovely Ikioya, no be small person. Grace know people wey deal with am. You see Grace? When Grace come feel say e no go fit, e come carry the market, e carry am, e come give Ojo Loveth. Ojo Loveth come dey swim for inside wetin e no know. Ojo Loveth come dey everything wey e do o, bad thing wey e do for my head o, things wey e do for my head o. Grace, eh? Grace na person wey be say no native doctor wey Grace no dey go. Grace na Owanbabe of him own. But Ojo Loveth, she dey learn for where Grace dey. If Ojo Loveth dey this platform, Ojo Loveth go talk say Lovely no dey lie. Ojo Loveth na learner na. She's a learner. I chase Grace. If I sleep, I see Grace for dream. I go know say, okay. If I just stay sometimes, I just see Grace. I say, okay, you wan start again. You no fit run me. Na me be the seer of Ishalan. No digging, no gbeni. This woman, na bad woman o. Grace no be better person. Grace no be better person at all. When you dey find power, bad, useless power, bad thing, back to sender, go take am for where you send am, go bring am back, all of them, e dey Grace hand. Ojo Loveth was a novice to Grace. Ojo Loveth no know anything. Ojo Loveth is a fighter. I know who be Ojo Loveth. I read all of them, all of them, their history dey here. Ojo Loveth was a fighter. Ojo Loveth, as Ojo Loveth saga me reach, me, Ojo Loveth no fit chase me for saga. She know. She go shout, come and say, "Lovely, this Lovely," because she no fit saga me. Ojo Loveth no fit, Ojo Loveth no fit stand my saga. Ojo Loveth no. I want, why be say Ojo Loveth matter, eh? I dey use am take dey do caricature, use am take dey play. You see Ojo Loveth, you see as e dey so, eh? You see as Ojo Loveth dey so, eh? I know Ojo Loveth one. Ojo Loveth na, e no be, Ojo Loveth no be person wey e dey into juju. When you talk of that they go juju house, that they do this one. Ojo Loveth no be person wey dey into juju. You know say they dey see somebody, they'll say, "E know juju well well." Ojo Loveth no dey into juju. Ojo Loveth na person wey go just go, e go just shout, "Wala, wala, wala." If e shout finish, e go enter house, e go chop. She no know anything about juju o. The person wey introduce am enter, na Grace introduce Ojo Loveth enter. When Grace go just talk say she go bury my head, Ojo Loveth go run come live video. And Ojo Loveth no know say me myself, my head, Grace no fit carry am. When Ojo Loveth go carry Ayelala, who help Ojo Loveth carry Ayelala go meet Uncle Efehi? Na Grace. Grace was using Ojo, he introduced Ojo Loveth, you know, something that you don't do before. Who is this? Oh, my brother, I'll call you later. Something that you don't do before. You see somebody when he introduce you to that thing, you'll be very happy. Because Ojo Loveth come find himself for inside Facebook, wey be say that they carry ayelala, that they swear juju, that they do demonical things, that they do this one, that they do this one. Ojolove now accept Grace because that is what Grace is. Now that one they know Grace for. Yes. He accept Grace. She see, she dey, because Facebook now, when you dey Facebook, you must get somebody wey be say e go dey help you dey do something. You see all this live video presenter wey you see so, all of them get native doctor wey dem dey call, wey dem dey deceive them. And your native doctor can never help you. Una native doctor know say na useless things na una dey do, and dem go dey chop money for una hand. Then Ojolove no get anybody wey wan follow am dey do evil. E no get. Then now e come see this disgrace. When disgrace come come now, and the soft that Grace have made on, Ojolove have never come across somebody like Grace for him life. If not, no be Grace go blend am. Ojolove for don blend before as Grace come. If Ojolove was blend with barbaric things like black powder, juju, all those things, if Ojolove, he don blend before. As Grace come, he no go accept Grace. Ojolove no blend with all those things. He no go the school of barbaric native doctor, how to dey practice witchcraft. Ojolove no know am. But when Grace come, Ojolove now, where the Ojolove dey now, e come be like bullying place wey be say you need something to support something. Now Ojolove accept Grace. And na Grace now come dey tell everything. There is some things wey Grace even tell Ojolove, wey Ojolove even forget sef about native doctor. Then Ojolove begin grab Grace. Any little thing, you go run come out. Any little thing, you go run come out. You know, when somebody wey dey go native doctor, e begin to dey brainwash you. You know, those people wey dey go native doctor, they can brainwash. They go afar. They go native doctor. They go different, different places. If they brainwash you, and wetin you no wan do, you go dey do am. Na so Grace take brainwash Ojolove. Ojolove was thinking that Emily AC, na dey from Ijebu dey come, say na one big cow like that. Na dey from one village dey come for Edo State. Ojolove no know say Grace has nobody in her heart. Grace na 419, na thief. He can brainwash you. He can collect pikin for inside your belle. Grace get different, different thing wey dey inside im nails. I know Grace na. If I sit down, even Grace go say, "How this woman take know me?" Grace, do you know why I know you? Because I am a seer. Na im make me know you. Even my passport sef, when e dey my wall, Grace carry am go give native doctor. Many things about me, you know. Then now, when Ojolove know wetin bring quarrel o. Ojolove know wetin bring quarrel between me with Grace. I be one person wey be say I love to say the truth. Ojolove, e bring quarrel. Wetin bring quarrel between me with Grace, Ojolove know 100%. Ojolove know. Why Ojolove come decide say he wan jump Grace dey do that thing? Because Grace don dey tell am say, "See native doctor." If he go native doctor, if Grace go native doctor, once he dey enter native doctor, he go tell Lovett say, "I dey native doctor house o." Na native doctor na im Grace take call Lovett close to herself. Person wey dey go native doctor house, no take am as a friend. If you take person wey dey go native doctor house as a friend, you are gone. You go come blame you. You wey dey carry go native doctor house, when they go show native doctor, eh? Now you go come dey go native doctor pass who go show you native doctor. Now this woman come. When this woman come, when she said she was pregnant, this is the picture that I put on my platform when she said that she was pregnant. When I dey give her woto woto that year. You know wetin? When come be say today now, Grace, she's confused. You know, Grace dey cry today now. I wish I know that time. I could have just stayed on my own. Grace for talk say, if for Grace now say, "Ah, I wish I know that time. I could have just make peace with Lovely, just say bye bye to Lovely." e go just dey in own. When he go meet Epa Eddie Murphy, Grace go meet Epa Eddie Murphy, social media president. Social media president tell Grace say, you see Lovelyn Kioya, you see am, that woman wey dey do live video, he say yes. He say that woman no need view. He no need 100 views. Say if you no come follow am sit down, make everywhere come dey make she no go talk. Na him president come tell am say, go and make peace and dey do your church. Who decide to gift you, make e gift you, you take am. But this fight wey you wan come dey fight Lovelyn Kioya, e no go work. You no go fit use am stay Facebook. Epa Eddie Murphy, he tell Grace say go and make peace. Then Grace come come with Epa Eddie Murphy. Epa, that was the first time when Epa Eddie Murphy don ever call me. Come say, my daughter, I never beg you something before o. As he just beg me, me I be one person wey be say I know how to respect o. But if you say make we come dey craze, eh? Oh, you say this one wey gentle like this, na dey craze reach like this. My craze, I wear cloth put o. I no gentle, eh? I no be gentle woman at all o. No be, they come put me with this Grace. They put me with her, with Osas. Osas wan dey use say she fit work, he fit work, follow native doctor. Did you know why Osas follow Grace? Na because of native doctor. Osas is a product of native doctor. He wan come use that learn. Now you go learn work for native doctor. Osas go learn work for native doctor. I no be learn, I no learn work for native doctor. I am a seer of my own. They born me born am. You cannot, nothing when you go, you no go talk. Say you too talk. Say your word, eh? I go dey scare for your word. No. You no go too talk. I'll say I dey fear you. You go talk say you want talk, you want to talk, say Lovely. Only one word when I go tell you, eh? You go shame. Because why? I get ogbanje spirit for my body. Once I tell you something, you go shame enter house. My word can break you. If you like me, they talk, but only word when I go give you, you go hear am woto woto. Now Osas wan come dey use, he learn work for me, eh? If I want to be seer today, say, he shall name me Kwoboto. Say I want put something for down, say I want to dey see for people. I no need to go learn. I no dey learn because they born me born am. I no dey learn. Now for me to talk say, okay, I enter bush. Before you know, everything don change. I reach where river dey. Before you know, everything don change. The things wey be say they hold for me, eh? They hold for me. They hold am. They don't want give me. That time they just leave am for me because why? They feel say I still dey play. When you be ogbanje, you dey play, eh? Ogbanje go dey look you. Now they look you, things when they go give you, make you take dey do your job, your work. They will help you hold and say, this one not ready until you ready. We go leave am for you. You come see say you dey see different, different leaf when they take dey cure people. You go dey see am. Only native chalk alone, when you go throw away like this for person when they sick, you go heal am. Because why? Is your calling. Because Osas practice native doctor. He come feel say he wan use am for me. When Grace come with Epa, they wan come make peace. Osas want to dey use practice native doctor wey go practice. He wan use am for me, and me when me I be original, no practice am. When he talk, I tell am say, bros, I no get time for that rubbish. Now, our president, social media president, come talk say, Osas, this one no be wetin they take dey fight. When we make peace for here, make Grace go face e church business wey e carry come. Now he come still tell Grace say, if you dey ask big big money, no be like that. Suffer dey ask small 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 small. Who wan give you? He go give you. When we talk the matter finish, I say bye bye. Grace come still call me again, talk to me. Now tell am say I no dey vex again. Bye. I delete all the this thing when I put for Facebook. I delete am. You see these people, they are very stupid. They all know say that they play with. I mean, our AE. That they that be bad decent. As I go delete the this thing wey dey Facebook, na im Grace start again. I say, see this one. For your mind, say, na only Facebook now for delete am. But your picture, e full my phone. All my phone wey dey house that time. I dey transfer picture put for inside. As e just see say, I just talk say, okay, no problem. I delete all the picture. Eh? She come start her stupidity again with Ojon Lovett. When Ojon Lovett call me, I tell Ojon Lovett say, I don't have problem with that woman. Only wetin you go tell that woman say make e no dey do. If person come tell am secret of himself or wetin dey do am, wetin she go do, make she no dey give you, make you no come dey use am take dey disgrace those people. Now say you yourself know say Grace na fake. You yourself know say Grace no fit cure ordinary fowl when e dey sick. You know? She come dey laugh. I was say Grace no fit cure anybody. Grace no fit cure fowl. Grace, you yourself know say if na me to I say if na say Grace need help, other pastor for there, people see dey dash them money. Oya, sister take o, pastor take money, take buy water drink. E for better for Grace when e come be say today now, Grace dey find somebody wey wan put am for air. Nobody fit put you for air again. You don already tamba. As Rita say, Monica don tamba. You don already tamba. Then when she see say I delete her this thing, she now come start in nyama nyama tea again. Now Ojon Lovett come call me. Now Ojon Lovett say, wetin I say make Grace no do, Grace still start am. This saga, he no go like am. Second time saga. Now Ojon Lovett come talk say, me I no worry. He go tell Grace anything about Grace church. You no go want make e dey saga again. Make Grace don dey in your, make e dey do in your church. Now say, kpakan. The day wey Ojon Lovett still dey line, she still come put, come still dey saga one of the church member. Now there I talk say no. When I dey do that video, now Ojon Lovett call me. Now Ojon Lovett say, lie, lie. I be person, if you come to me, I no get problem with you. You come beg me something, I will tell you say okay. But if you want come feel say because say Lovely accept you, accept your beg when you come beg, you come feel say na fear I dey fear you. They never born you. For ordinary ground, if I dey shake ground, then you go say wow. Me, I no be pikin wey be say e may fail. I dey enter everywhere. Now this woman, she started starting nyama nyama thing. Now Edede na wish. Wait, me I bring a useless Edede na wish. Where I want put Edede na wish now? Now Edede na wish. She come come out. Edede na wish come come out oh. Wait, whether I will fit do this picture. I no want make Edede na wish with this. Why we no see where put you? We must get where put the bagger. She's a bagger. Oh, wait oh. Now Edede na wish come come. Disgrace come dey feel say all this Edede na wish with Ojon Lovett go fit chase me. Now our social media president come tell am say, go and make peace with Lovely and let peace reign. Without that one, this Facebook, e no go size you. I don enter house for Facebook. Now when una come dey say, Lovely, you no dey do live video again. Lovely, you no dey do live video again. I don dey old. You don't mind when Mark, you don't monkey, no, yes, I born him who make him. You know? Then we come saga come reach. Edede na wish. Now dem tell Grace say, make Grace go find where I for come. I no dey hide. I no dey hide. I no just come out, come sit down for this thing. Dey talk say, I be Ishan. Na here I for come. Na here I for come. No, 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 no. If I want to dey fool myself, I will dey fool myself on my own. I no need to bring Ishan put for the platform, dey fool myself. Na only Edede, wetin Edede na wish dey do that time. Na him want make I dey follow her dey do. I don't need it. I be that one person wey be say I love respect. Na dem send Grace. Grace come go. As Grace come go, e go bring my grandfather house come. Dem come feel say if dem bring am, Lovely go enter house. If you like, carry audio Ishan come. I send me send. Say you go carry audio Ishan come. I send. Dem no know say they are learner. When I want to do Grace, oh, Grace no believe the eye. Say Lovely go fit deal with am. Dem no know me. Dem come dey tell Grace say dem know me. I will say Grace don tey well well. Grace for know me well. Grace no know me. Now one day I don write put for a comment say, why you dey lie? She just say, "Lovely, you go die. Motor accident go kill you. They go shoot you." The day when she said they go shoot me, I thought say back to sender. As he comot that day, na gun, na e take pursue am for where he go. Now say he, they never start to, your curse now don dey affect you. The day when they talk say they go paralyze me, "Lovely, you go paralyze." I tell her say, "Back to sender. If you want to be safe in my hand, no use curse take curse me. If not, e go come back to you." Now he go march mountain of suffer. This thing when they break, the pot when they break, as he break pot, before he break pot finish, now something stagger around. Hey, boy, I go chook leg for the pot. Now him pot come enter him leg. Now him they come dey say, "Hey, something don chook Grace for leg o, something don chook Grace for leg o." Before you know, now see the picture for my this thing, woto woto. I say, "Oboshan ba." I say, "Grace, you never start to dey see for Edo people. You don dey get accident one by one. You must to dey get accident." Now so the fight come start. To be honest and sincere, make we dey talk true for this Facebook. Odion Lovett, through Odion Lovett platform, na dem for know Grace. But where Odion Lovett for wrong, make I tell una, she no trade with Grace well. Odion Lovett for tell Grace say, "You see these barbaric things, if you want make I follow you, I no like am." Odion Lovett na person wey be say she can send you message when they do the barbaric things, he no go like to go there. Na person like her. She go wash her hand comot, but her eye go dey there. Na Odion Lovett be. Odion Lovett no like barbaric things. Na this one, na he introduce am. When Odion Lovett come live video, for your Lovett, if even fight finish, you go say, "Abeg, if I offend una, make una forgive me o." Odion Lovett no dey repeat that live video reach two times. Na once, na she dey do her live video. I know all of them. Then when Grace come, to be frank and sincere, to be honest, na the way wey Odion Lovett take follow Grace, na him make e come be like this. Grace was barbaric. He never, Odion Lovett no need to go with person like Grace. Odion Lovett follow the wrong person. Na me know Grace. When I get problem with Grace for 1 year, Grace know the way wey be say I take deal with her. Old people, eh? Old people with grey hair, they follow me beat Grace. Grace see am na the born wey Grace born. Wanna ask Grace, you are welcome, my love. Wanna ask Grace say how that born take home. Grace no know. When that thing do Grace, I see am back to sender. I talk, as I say, and I talk say, I call one person. As I call that one, say, "Grace don dey sick. Grace body don burn." He say, "Ah, mama, how?" I say, "Grace body." He say, "No, I no sure, I no sure." Come reach today, if I talk something, the person dey believe me. He say, "Ah, mama, how you take know?" I say, "No worry. You are welcome, my love." Na him Grace body come burn. Grace come dey, I come dey look. Na me talk, I say, "Grace body burn. Grace dey decay." Then people come dey call Grace, say, "Lovely say you dey decay o. Lovely say you burn, you dey decay o." He say, "Na lie. Lovely dey lie." Na him the same person come talk say, "Ah, mama, see o, they don dey talk am for Grace platform." Una come talk say they will talk am. And Grace, you are welcome, my love. Oh, is it Victoria? I say na Grace go use him hand take bring himself come out for Facebook. Na my person come talk say, "Mama, make we dey look." Before you know, na he come naked come Facebook. May I see find, may I go find the picture. You know say we dey always talk something with this thing. Do you know the game that she want to play with me when she have problem with Odion Lovett? Now she come me down, dey beg me. "Lovely, I be your, you be my obia." You no be my obia, how? God forbid. That person no dey use me take settle. You no fit use me. You no come, you no fit bring that brain for me. You wan use me take settle. I be mumu. I know where I for dey come. I know who I dey beat. Where ejo da adoa, ejo egbe da won. Now I tell am say you go regret the day when you put your leg for Igueben. Think say I dey play. But I say me so so. That one na small thing when you dey see so. If I wan continue your saga again, you know me now. Ayo wokiwo omeme. Mad woman. Na Gambia, Gambia now you go, now you dey shout. How many people be Christian for Gambia? How many? Where you, where that tour? Now I got to say, ah. Now wow, I say, ah, she don born. I see every day, they show me everything. She can't dey deny. She can't deny. At the end of the day, she still bring her come by herself. Then the person come say, ah, mama. I say, this woman, she bring her come by. I say, she no fit keep her. The disgrace don already dey follow her. And I be the disgrace wey be say we put that disgrace for her body. Anywhere, anything wey Grace dey do, Grace must to dey see disgrace of it. She must to dey get that disgrace. They tell me say, I be your wife. Who you be? I don't know how many son wey my mama get. I know how many son my mother have. You are not one of them. The man wey you marry is not one of them. Are you mad? They talk say I be your this. No, na see am. Una see am for down. Na so you don laugh. Ah ah. Na so. Now she can't come out. You see am. Now we go turn am like this. She go ever regret wetin make her enter one village for Ishan land. She no go ever forget for her life. Na so she come take come out. Now people come dey say, "Ee, Lovely, now wow, Lovely fight talk and say this woman, she don born. This woman, she don born." This born of 18, if you want to know the detail and all, go and ask Odion Lovett. Now that Odion Lovett come dey talk say, "Hey, Lovely, for all the whole Ishan say, oh, now Lovely na him wicked pass. Lovely na bad person." Oh, open Grace file again. You say that I don open her file again. No, I don't have anything to do with her because she's already off. She don already off of Facebook, you know. Did you know she's a betrayer? She betrayed Odion Lovett. To be frank and sincere, she betrayed Odion Lovett. Yes, she betrayed Odion Lovett. Make we dey speak the truth o. Odion Lovett, she no know wetin be native doctor. Now this woman come dey practice Odion Lovett native doctor. Come tell am say na so native doctor dey be. This woman, she dey sleep for native doctor house. This woman fit use her womb. If e reach where native doctor, the native doctor say, the juju wey we wan do for you now, we need your womb. Na your womb, chook am for your, native doctor say, carry this thing, chook am for your womb, use am rub your toto, put am on top of this uwawa. Grace go do am. Grace go do am. She introduce Odion Lovett to fetish powder. Na im make Odion Lovett go come that Odion Lovett go come dey, Odion Lovett na e come dey pump, dey pump, dey pump, dey pump, dey pump. Odion Lovett no know say this woman, when her time go come, I thought say your, na me talk am, I tell am say, Grace, I will reduce your Facebook view. Na only five people go dey watch you. Come reach today. Unless say she wan do saga. I say anytime you want to preach the word of God, you no go see anybody. If you wan do saga, people go come. When she wan do saga, na people dey come. If you do saga finish, you don get 300, you don get 120, you don get 200. After I do the video finish, the second they go come. And I know say I no dey find trouble. She go buy bring Bible study come. Bible study can never favor you in Edo cyber space again. Now he come meet Odion Lovett. He look Facebook, say who he wan meet. He come go meet Odion Lovett. The first time when I saw this woman, the first day I saw this woman, I saw this woman in Odion Lovett platform. I am that live video presenter. I visit all platform. Anything wey I dey do, now they throw away. She visited Odion Lovett platform. She was there. She sit down. She make call go, go, go. Then one person come call me, say, ah, mama, say, he say, he get one pastor now, one woman. She say she marry Ishan. She wan come and come dey preach. Now tell the person say, you see this woman wey you see so. Say, now say this woman na evil, na bad person. That person go to say, ah, mama, how you tell no person wey not see? I say, look this woman, see this woman alone. If you be see, I say you get eye wey dey take dey see. This woman na evil, na bad person, no good. I say, as e go where Lovett dey so, Lovett own is finished. Since when this woman enter Lovett life, na im people begin to dey useless Lovett. Well, well, omo, egbe afọ ere ni wo kan wa wele. Na im begin to useless. I see her that first day when she appear for Lovett platform. She come dey do say she's too nice. Now she tell Ojo Lovett say make Ojo Lovett no dey do saga. Now she do saga pass Ojo Lovett. Ojo Lovett, now you don't have to do saga. She was trying how she want to come win Edo State because she know say our platform say we can scatter everything. You know, they know say na there e dey happen. Our platform that all those bloggers, nothing dey, nothing na we. If you dey talk say who open this Facebook, na we the Edo State, na we get Facebook. No be all those one wey dey enter last year, enter. We dey all those bloggers, all those Mike, all those bloggers now when they do this, we dey enter last year. No be most of them enter. Now last year all of them blow now. Last year. See Grace. Okay, now jump page for CC Grace. That I never be page. That I na Facebook. The first time you see her, I saw her in Odion platform. When she come for Odion, I say, no, this woman na evil. Somebody just call me say, Mama, see oh, see one woman. He say na pastor now, Prophet Neneni. I thought say this woman, she wan use Odion Lovett take grow. She wan use Odion Lovett take open floor. Because then Facebook wey be say yes, say view dey stand that time. We know now. Me, number one, view dey stand for my, you people know. If I open, if I all carry seat, sit down. Before you know, 300 don already dey watch. Without I never start to dey talk. Una know now. My this thing, my Facebook that time with this person yo, Ivie Nivie, with Odion, Odion dey still reach 300. People go dey watch, Odion dey still reach 300. All those one wey dem dey fight, dem no dey. Now which day when all those ones start to dey see view, when the second those two women start to dey see view, now when their matter dey Facebook, now they start to dey see view. Yes, that is when they start to dey see view. You know? Then the woman visited this woman, visited Odion Lovett for Odion Lovett platform. Now there I know say the way one Odion Lovett dey go, na disgrace. Now Odion Lovett, because the woman, she's a disgrace. The woman, she's evil. This woman, she know only her own. This woman cannot give you 1 naira. No matter how you do business with this woman, she will reach the time when the woman go give you your own. You go bring story on top of the money. Pastor, people wey go open church. Then they open church up and down. Now so you go, you come dey war. As e dey war, people come dey, I know people feel say this woman, she was genuine, she was real. After she visited Odion Lovett platform, he visited once, e be like say he visit again, something like that. Then she now use chair to sit down. As I use chair to sit down, me come dey watch am. Because when I see evil, I dey know. And I no fit give that evil chance to prevail. If you are evil, you cannot prevail. I go dey follow you. You no concern me. Now God say, okay, this one don you. She say she get belle. Yeah, thank you. She said she get belle. She come dey drink juice. She come dey, ah, you dey there. You enter class well, well. But I ever give you your this thing, your results. Now this woman, she use chair sit down. E come get one person. That person will just come and say, "Mama, how you?" I said, "This woman not a better person." As I come to visit her, the first comment when I throw away. You know, say this woman no sit down. You no do live video reach 1 month before I put her for air. Body come dey pepper am. Body come dey pepper am. Now I blow and say, "This woman." Now so, as he come do, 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 now just carry this, he come now put am for there. As I put the picture, I put am for my platform. I all leave am for there. After I all spend 5 minutes, before you know, people don comment put kpai, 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 kpai. As if say people comment put, I use am take draw people attention. I say people comment to now say, okay, few people don't know this woman. If I want to shoot now, I can shoot direct. You know, you don't just go to Facebook, go dey make wa, wa, wa. Then, even 1 month, 2 months, 3 months, when this woman don already dey Facebook, e don already dey job people. E don already dey collect money for people hand. Now just say, oh, she get belle now. Truth. For where? Who give her belle? You no see the day when Ojolovet show e womb result, where they do scanning. Nothing dey there again. Nothing. Akponerewekwa, aruwa egbonerewekwa. Ezigi kworo wey dey inside woman belle, e no get again. When be say some go dey do like this, e no dey. Na so she, before I come blow am, only 2 months, 3 months, this woman don already dey collect money. She go collect posting money three times. The posting no go reach direct. They will see the talk say, "Come take am for here, come take am for here." I was getting this woman. As I don throw away that e picture for Facebook, e information crack from Nigeria, from here. Now Nigeria, she first start o. She come see say people don dey know am for Nigeria. She come comot for Nigeria. She come enter Facebook. Now talk say, "You never see anything. Na me go scatter you. I bet am." Because I no like to come dey scam people money with say you dey tell them word of God. Wetin you go just do? Who wan give you money go give you money. This woman say she dey build church. Come reach today, una see this woman see church. She no build church. Even one man come tell am say she wan come give am gravel. Make e give am the address. Make go pour the gravel for there. This woman say she need money because this woman, she no dey build house. Na so the man come tell me say, "Sister, you really tell me say this woman no dey build house," because he offer this woman a trip of gravel. Say this woman no give am the address. And I tell her say, "Bro, so if this woman dey true true build house, I think she go happy well well." Say see somebody wey give am, dash am trip of gravel. The man say, come reach today, no come give am gravel again. Because he come know say the woman, she be fake. Then she started with Ojolovet. If Ojolovet dey beat you today, nobody should talk say, "Ojolovet, why are you beating her? Ojolovet, why are you beating?" Is Ojolovet platform. Now she enter. He come lele enter Ojolovet. Ojolovet, eh? Ojolovet come be like tree wey e get hole. Wey e get hole for body. They say tree wey e get hole for body, na ant dey go dey build house put. Now, if from Ojolovet enter Facebook, she come dey do mama. She come dey do mama. She go tell Ojolovet say, "Lovely, next tomorrow, you hear say Lovely die. Next time, you hear say Lovely die." You tell Ojolovet say, "Why I no dey do video again? Dey show my face for video again. Say I no dey see again, I don blind." Now one person come write for comment say, "Lovely no dey too much dey do, come show, dey show his face for this. He dey always dey do black video." She come dey lie, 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 dey give Ojolovet. Make Ojolovet for believe her. This woman, she's a fucking traitor. She's a traitor. You no see when she go Iguebe, eh? When she go Iguebe, eh? Now she use her phone take call me. Hey, I say, "See this one." She no know say trouble dey give me joy. You know say they dey see people wey trouble dey give them joy. And if they wan follow you do the trouble, you yourself go know say the person no fit defeat you. When she reach, you know, na Facebook she for see me. As she reach Iguebe, she come see my grandfather house. She come feel say na there, na I reach. I no pass there. You no know say I no even dey play for there sef. Now she come use the call, e phone. Now he call me. As he call me, I say hello. Now he say make my pale dey talk. Now I tell am say, "Mr. Man, do I know you? I know you." Ah, ah. Now everybody say, "Lovely, don't deny papa." Why I no deny? If my papa na true true man wey be say erere no go ever gba, wetin for do? You say no, no, no. Because that one, my pale wan still lick hand. You no know say grace no get. You wan still lick hand. The know wetin, eh? Wetin I forget to do? Wetin I forget to do? You see that day, eh? Na that day I for arrest Grace. I just say, "Abeg, me I just forget." Na Iguebe for there. I just control like two people for Iguebe. Police go come arrest Grace for that particular place. But I all look and say, na those are irrelevant people. And how is it I say make police arrest Grace? Police go arrest Grace. My pale wey go meet, police go arrest am. Everybody wey dey that house, me, I be bad person. I too bad. I too bad. Me. I say the man wey dey there, arrest am. The woman, all of una, police go, you know fit dey talk. Police go say, "Yeah, make una come, make una come, make una go this thing, police station." Na only that one I for just give to my papa. I thought say because next time, if person find your pikin come house, learn how to be a responsible father. Learn how to be a responsible father. I thought say, what kind of shit is that? They carry phone. Somebody come report me to you. They give you phone. They use that. You can't give you say, I can't say, okay, daddy, okay, I'm not gonna fight her again. Na there, they come, he come there, he come there. As I don go corner, Lovely no go fight me again. That man, when you go meet, you for ask am say few time when he take see me, you for ask am say who I be. He for tell you say that my pikin, head no dey house o. Me, I dey respect who dey respect, who no dey respect me, I dey disrespect am. Who send? Na him Grace, he come use the phone take call. He say if he go call, I go dey say, okay, daddy, I no go talk to her again. Daddy, papa, I no go talk to her. If you like, carry bulldozer, eh? Go remove everybody wey dey that house. My grandfather don already die. He don already rest. He don already rest in peace. Eh? Na so, he come say, hey, he don go. He come begin to dey share old house. Dey share old house for everywhere. He come dey share old house. Because a party say he go collect licky hand. He say he go collect licky hand. You know say they see men when they say they collect licky hand. And licky hand no reach him hand. I push the market for their hands like that. Now be Grace. As he come go come, he come dey feel say he don go come. And me myself, na me I get mamas. Not the others one I dey do. Now I come talk say you, before you know, kpa, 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 me with my mamas, kpa, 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 we don arrange everything. I be say if you want start to dey do nyama nyama for Facebook, learn how to have people around you. Not be say when fight will don come, now you go dey say, oh, I don't see why help you. I use am take show example. I use am take show example. Yes, I use am take show example. When she reach police station, she dey cry. When this useless dey na wish come, come dey say, Grace go there majestically. Grace come majestically. Now wetin he tell Ojo Lovett? Now Ojo Lovett come dey talk for Facebook. Tell Ojo Lovett say, I go there majestically, I come back majestically. She not tell Ojo Lovett say she sleep police station till daybreak. When she go police station, ask her, she sleep there till daybreak. She don't tell Ojo Lovett. You know say these people, they can change, they can lie. She come, why? She no want tell Ojo Lovett truth. I will say she tell Ojo Lovett truth. Ojo Lovett for just say, no quit, no forget barrister. She no want tell truth. You can't lie to Ojo Lovett. If Ojo Lovett come sit down, Ojo Lovett come dey say, Grace go there, come majestically. He go majestically, he come back majestically. Later, the day na wish, you know say the day na wish, eh? Na person wey be say she still dey lie. If e dey lie, the one wey be lie, she go lie am. Na she go lie o. Later, she know say that thing na truth o. Later, she go come dey bring the truth wey dey inside the matter come out. They say e get one video wey this, she say, na wow, this small thing wey una don get for Facebook, na Lovely don go use police, don go arrest Grace. Na the person come tell me say, ah, mama, say, ah, he say, no be dem say you no arrest her. I say, eh? He say, but he say any small thing, na just reach police station. Na I talk say, ah, na dem say dem no reach police station. How the day na wish come dey talk say dem reach police station? These useless people, useless people. Today now, see Grace, see Grace. I will say Grace, eh? E no too tear eye. You just want make e lick everything finish. You get where you go lick pot reach. You yourself go say, this pot, I don't know where, me I suffer dey lick am o. You get where you lick pot. You yourself go dey fear because that thing na aluminium. May I be say you go by mistake, go cut your hand. Because aluminium sometimes, if you even tear sef, if you just say, make you do like this, you go just cut your hand. I be say if you see some people, even say that pot, they know that pot well well. Dem dey lick am sometimes. Yeah, abeg, me, I no go cut mine. This in mind don dey tell am. See in life now. That time, this man, this woman no talk say when she dey do this thing, she come feel say she dey saga me. If you come talk, I come enter. She say she dey come Netherlands. She wan come do program. She dey go UK. She wan come do program. She dey go Italy. She wan come do program. She dey come Germany. Wan come do program. She come dey lie. Dey lie to people. Make people forgive her money. She come dey lie. That guy no get time for her. That guy just find where you go go sleep. You know say the guy na, he come for Libya. As he come for Libya, he gog. You know say that one na my brother. No one me at the torture am. He come for Libya, he gog. You no see where. Na him Grace carry am. Take turn to husband. Grace carry am take turn to yesterday. See, after 20 years, she don get belle. Okay, she talk say after 20 years, she don get belle. Okay, for church. The belle shoot come out. You don't, since when she say she get this belle now, that belle supposed to even don come out. Now the belle supposed to even don reach since January. Now they say she get belle. Abi February. No be the 8 months, no be with this, so she never reach the time when she go born. Don tell when they say they get belle, oh. The belle for don reach, e go don reach 6 months. Now, so, I don't know why this woman, she wan start to dey lie. She go first bring belle issue. Why she dey first bring belle issue for lie? Now, so, e take carry Ojo Lovett. Ojo Lovett, ọ̀nà agbéra gbiri, ọ̀nà agbéra gbiri. Ojo Lovett know say, wetin this one? Cloth belle. Ojo Lovett know say this woman na evil. Because she dey lie, dey give Ojo Lovett. She dey lie, dey give Ojo Lovett. She come dey brainwash Ojo Lovett. No let who know how to brainwash, brainwash you. You go brainwash you. Take your sense. And so she take Ojo Lovett sense. Before she start to dey deal with Ojo Lovett sense, she herself don already go work for Ojo Lovett. Ojo Lovett dey Spain, dey do live video. Ojo Lovett no know say this woman dey carry her name, dey go native doctor. I talk at the time when they dey quarrel, I talk and say, Ojo Lovett, the day when Ojo Lovett go come disgrace you. That day when Ojo Lovett start to dey disgrace you, somebody come in and say, "Ah, mama, you really talk say this woman wan come, Ojo Lovett will come disgrace." I say, "Yes, Ojo Lovett will come and disgrace her." She use okpa for Ojo Lovett. She brainwash Ojo Lovett. Anything when she carry come, Ojo Lovett go come dey use am dey shout, "Hey, Grace, oh, Grace, oh, Grace, oh, Grace, oh." Grace was not doing anything good. Na him she carry Ojo Lovett come. She useless Ojo Lovett. She taught Ojo Lovett how to lie. Ojo Lovett go come dey lie. If Ojo Lovett dey talk today, you yourself will say, "Ah, ah, this woman, she get this character before, abi she hide am." Now this woman, na this woman blend am. Ojo Lovett with this woman, they dey spend more than 2 hours for phone if they dey talk. Ojo Lovett, I lie. More than 2 hours. All those video, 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 video wey they dey send come. All those video, video wey they send come. That day, the 2 years when they take dey, abi how many years? I think they started 2019, 19. Yeah, 2019. Now he appear for Ojo Lovett Facebook, 2019. Now, inside 2019, around that kind November, around that November, October, I don't know again. You know, and during that time, during cold season, and during that time, I e take reach Ojo Lovett platform. As e reach there, she come dey do like mama. She come use chair sit down. The mama when she dey do that year, where Grace, where you? Where the mama issue? Where the mama? You don enter house. When she don see say, eh? She don, what did these people dey do? Oyibo. When she see say she dey find who wan help am do advert, na he go Monica side. This woman, she always dey like to dey use people. This same woman, Monica use am take do live video years back. If na another pastor, e no go even reach where Monica dey sef. E go just change. There is some pastor, Justice Suleiman, every day people dey say, "See wetin he do." Oyenedipo, all of them, but they still reach today. People still dey follow them. No, she dey find where they go dey help am dey do advert. This woman, she dey betray o. One certain time, she wan come betray Ojo Loveth o. She wan come betray Ojo Loveth. She's a betrayer. She's a big betrayer. She come call Ivie Nivie. Ivie Nivie come call me. Now they, ah, Ivie Nivie, how far now? We come greet. He say somebody wan talk to me. I say, somebody wan talk to me. He say, yes. Now I say, who wan talk to me? He say, Grace. Say he wan make peace. Now I tell Ivie Nivie say, I no get anything to do with Grace. Now Ivie Nivie come talk say, Mama, make you just still forget now. You know, where Ivie Nivie no accept Grace 50-50, because Grace was with Ojo Loveth. And Ojo Loveth now, he carry Ivie Nivie like chewing stick for mouth. Then Ivie Nivie come talk say, Mama, she go call, but I will put you online, but no talk. Now come talk say, okay. If Ivie Nivie dey here, Ivie Nivie know say I no dey lie, because everything wey dey Facebook, we are not interested anymore. Yes. Now she come call. When she come call, she come dey talk, just dey talk many things. I come dey listen. As she talk finish, she say she wan go meet Ojo Loveth. Now Ivie Nivie come tell her say, forget Ojo Loveth matter. Ojo Loveth na live video presenter. You yourself, you come as a pastor. Forget Ojo Loveth matter. You dey do your own. If you dey do your own, see, then he come talk say, see all your men, na him Ivie come tell am say, see all your pastors wey e come social media. Na you first dey come social media. See them today now. Eh? See your platform today now. Your platform don die. You forget Ojo Loveth. Let Ojo Loveth do him own. Ojo Loveth na live video presenter. Let Ojo Loveth dey present him own. You yourself dey present your own. You see? Na so he come talk say, okay, he come go. Now tell Ivie Nivie say, leave this woman. This woman na useless woman. She no know wetin she dey do again. She no even know. She's a betrayer. You see, huh? She can call on that. She can call. She can like to call. Call, call, call. She can call this woman. This useless woman. No live video presenter wey she never call. She be like a dede na winch. She can call, call, call. She go call you finish, say she wan come make peace. Tomorrow, she go bring fight. When she don call finish, she go tell Ojo Loveth say he wan go make peace. Ojo Loveth go say, go make peace now. She go feel say Ojo Loveth dey follow am quarrel. She no come make peace with people again. But look at you now. See you. Now, now, you don betray Ojo Loveth. Ojo Loveth dey do saga. 5 hours na Ojo Loveth spend for live video yesterday. One person say, when Ojo Loveth go Nigeria, one person say, Ojo Loveth with Grace don settle. Now I talk say, Ojo Loveth with Grace can never be friend again. Because the way wey both of them do their self, eh, there is no way they can be friend. Now I talk say, Grace, eh, if na Grace invite Ojo Loveth, or na people settle Ojo Loveth with Grace, Grace, eh, e know why e do am. E no wan make Ojo Loveth dey disgrace am. Now the person come talk say, ah, mama, you really know disgrace. I say yes, because the disgrace Ojo Loveth was disgracing her, it was too much. It was too much. It's too much. Na him make am come make peace with Ojo Loveth. Make Ojo Loveth no come break all the whole table leg finish. And now, Ojo Loveth go come help you break all the table leg finish. Why can't you enter house? Why can't you enter? Why can't you control your platform alone? Without somebody no help you. Without, you no be person wey dey use hand take dey draw trouble. You dey find trouble. If you wan go this thing, must you go and give it to Monica, make Monica help you blog her? And which you know say, if you go give Monica, Monica himself, that one, na her body take dey do. Wetin you give Monica, make e go do. Monica go leave am, Monica dey do another one. That one just dey find saga for everywhere. You no fit put am for your platform. Even if say you put am for your platform, say, I dey go Zimbabwe, I dey go this yo, I dey go Kokobiri country o. She wan go preach for Kokobiri. You dey go Kokobiri country o. When you dey live screen, people go dey see you. No. She always, this woman, eh? She be the one of the scatter scatter Person wey dey Facebook, this useless woman, this useless woman wey dey see so, this Grace, she is the most useless woman. Now she go record my grandfather house come. As he record the house come, now he give Ojolove. Me Ojolove dey say, "Lovely." I say, "See me." Ojolove know say wetin she dey even do sef, e no concern Lovely. So tey one day, she even talk and say, she say if he like o, make he call Lovely reach 100 times, say e no even concern Lovely. Say you no see the way when Lovely take dey laugh for that side, kwa kwa kwa. He say I dey laugh. He say see a person wey dey show him papa picture, see the way wey take dey laugh, kwa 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 kwa. What kind? The man na man of him own. The man decided to appear for Facebook. He appear for Facebook. He get where do and he say, ah, he say na wow. They say make the truth truth talk truth. Ah, this Lovely, he for meet him papa sha. One woman wey come in, no know say me I sit there watch her. That woman come in say, ah, Mama Lovely, I say, go see Ojolove wey dey fight you. I say, he say she dey praise you for there. He say, ah, na wow, na so pikin dey dey disable papa. See the way wey take for meet this man. Eh? He for meet Chris Afro. Yes. My pale name na Chris Afro. He don barb hair before, he get plenty hair. He dey leave comb inside. The man wey una go meet na garage man. Me wey be pikin, I be garage daughter. Who send? Na Facebook na I dey say, ja, ja, ja. And now, this woman now, she carry the DC go give Monica. Why she go give Monica? Yes, why she go, to be frank and sincere. Grace, so even if say Ojolove dey beat you, eh? People go say yes, Ojolove beat you well. Yes. You know say Ojolove with Monica, they no dey play. And you now, you come settle with Ojolove. Anybody wey dey tell say, Ojolove, you wan start again? Wetin Grace do you now? Wetin Grace do you now? Na lie. Make una sometimes, make una dey settle matter. Me, I know say Ojolove no go on you. Me with Ojolove, we do saga. Me, Ojolove no fit, he no fit chase me for saga. Ojolove even know say, he go say, "Lovely, that one wey just dey laugh, kwa, kwa, kwa." She no go fit chase me. Ojolove no fit chase my saga. Because if I dey use Ojolove take dey do saga, if the sort, he sef go even dey inside herself. If I use Ojolove blow am finish, she go carry come go post my father picture. Na only my father picture. Now Ojolove fit say she wan take saga me. But the rest, she no get wetin she wan tell me. You know? To be honest, to be frank and sincere. Good morning, happy Sunday to you. Well, to be frank and sincere, Grace, you no dey help matter. Most Edo State live video presenter, most dem dey fight every day by day. Most we dey do saga every day by day. It's not good. You know say Monica with Ojolove, they no dey play. You carry that this thing, you come give me. Eh? Even if say, for example, now, say, Grace, no, we Grace no go settle. Grace, go your own, but me we two no fit play. We no be friend before, we can never play. Say, for example, say I come, me with her come settle. Then you go come say, "Lovely, come help me block this thing." I no go block. I can never block. Thank you, my personal person. I no go block. Because if I help Grace block that thing, I don provoke Ojolove be that. Friendship is friendship. Whether the friendship is dead, whether the friendship no dey exist again, everybody must fight for it. I can never block. I tell Grace say, I no fit help you block that this thing because why? I go provoke Ojolove. Unless if I still get Ojolove for my mind, say I still get that grudges for Ojolove, I go post am. Make Ojolove, make e come dey saga Grace. Yes. To be honest, Grace, you no do well. Anybody wey dey come for Facebook, wey dey tell say, Monica fit talk wetin e wan talk. Monica fit talk wetin e wan talk. E no good. Yes, e no good. Make we dey talk truth. Grace not supposed to. Na only Monica na be live video presenter wey dey Facebook. Na only Monica na be live video presenter wey dey Facebook. If na If na, let's say if na Enogie, na him Grace go give now, say, "Enogie, abeg, help me put this thing for air." Ojolove no go come dey shout. If na Victor na him give, "Help me put this thing for air." Ojolove no come dey shout. Who be another live video presenter again? You no go dey shout. But when it comes to Monica's table, Ojolove must to shout. Because why? Grace know wetin she do. Grace just want to provoke Ojolove, to be frank and sincere. She's evil. And she come initiate Ojolove. As Ojolove fit comot for inside now. Since then, no be the time when Grace with Ojolove dey, no be kpokpa, gbos, gbos, gbas, gbos, gbos, gbos. The time when I know say these people go depart. The time when two of them go Monica platform, na that time I say, "Okay, the end shall tell." The end shall tell. As they reach there, I say, "Oh, these people friendship no go last again." Because when you see most of these live video presenter, if they say they forgive you, they lie. They no forgive you. They still get you for their mind. The one wey you say he forgive you, don't forgive you. All they use you, they play. Like me now, you see this live video presenter, I no get them for my mind though. If they do something, if I come tell, "Hey, Lovely, I know say you get Rita for mind. Lovely, I know say you get Lola for mind. Lovely, I know say you get Kate for mind." When you talk truth, they will say you get the person for mind. Somebody no come talk truth again because say these people na una guest, una be their guest. We must speak the truth. To be honest, Grace, you no do well. If Lovette want to dey beat you black and blue, Lovette can beat you black and blue. That is not my business. You dey try. Na only Monica dey Facebook. If you dey find people wey be say view dey follow them, dey stay, and they do nyama nyama thing. Go this person, investor, when they invest people, e nyash still dey open. Na only Enogie I see say he be investor. As he dey invest people, e nyash still dey invest, dey open join the investor when he dey do. Why you no go give Enogie? Enogie have a lot of this thing. Why you no go give Victor? Victor have a lot of people when he go put am. Why you no go give, where they call am? Proud Mommy. If I go give am to Proud Mommy, 'cause that one dey sleep for live video. Proud Mommy can do live video 20 times in a day. Oh, afian we na afian bobozi. When you talk of live video, they find who dey do live video. Na Proud Mommy. If you wan go piss, you go do live video. If you wan iron cloth, you go do live video. If you wan chop ice cream, you go do live video. Why you no do am? Say, abeg help me dey do am o. You know say you no reach where I dey. If you carry that nyama nyama things reach where I dey, ya mo bi oni ono son mi pastor nu you look go to go. If your friend now start to dey saga you, na the video wey dey saga you, now I wan come take dey wipe una. I will use am take dey made una. This woman, she's a witch. You know that you never forgive Ojo Lovett. Why do you call for settlement? Na him dey pay Ojo Lovett. Who know? People say, you no dey pay. You no dey pay. Ojo Lovett, why dey pay you? Ojo Lovett, why dey pay you? Say, they dey na witch. When I no see for eye to eye, eyeball to eyeball, I no say they dey na witch. They na witch still dey mate today say, "Lovely, leave am." If I comment for platform, I say, I just comment for there. If I don dey there, I no even mention the dey na witch name o. Once you see me for somebody platform, the next video when she go open, "Honey, that one wey dey this thing, that one wey dey say na my sister, wey dey this thing." I no dey made you. Why you dey like to dey come make I come dey made you? Edede na witch, anybody, any platform wey Edede na witch, they say, "Ah, no, that barrister. I too like that barrister." The 5 minutes, Edede na witch go on, open live video. That like when that person say he like me, any live video go talk say, "Ah, Lovely, I too like Lovely. Lovely, I will go one for name of a someone. Lovely, I go borrow a fucking go zono. But if Lovely beat person, free Lovely will still beat person, leave person." Now I say like Lovely. Once it doesn't say that, don't just recommend me say you are good. Edede na witch go just enter platform. You know, any people when I follow do when they be my friend now. I get live video presenter when they be my friend. Then they self go say they be my friend. Edede na witch, they always like to go dey meet them. One come saga, tell them say make they come saga me. Good morning. Anegbe ne. Ni wo kan wa we. Then wetin Grace do no good. No dey talk truth. And the person wey dem come still give now, Enogie no. But we come play him voice mail, him voice record. Hey, Monica o, with Lovett go settle today o. Dem no go settle. Na Grace hand na e dey. Una know. If Monica with Lovett go settle today, na Grace hand na e dey. If dem no go settle, na Grace hand na e dey. If dem go dey fight fight, no, na Grace hand na e dey. I no know why this one, Lovett. I don't know why you follow Grace enter that platform. Whether na you follow Grace enter the platform o, whether na Grace follow you enter the platform o, I don't know. Yes, it's very wrong for her. This woman na esu. When it come to this Edo Saba space, my people, no be me drive am. I drive am. When e go meet Epa, Epa talk say, "You no go fit Lovelyn." E go meet Epa, e tell Epa, make Epa dey from Germany come meet me for here. And this woman come dey devilish rich. E tell Epa say, make Epa come from Epa go say, "Eh, this one no know Lovely." So this woman, you no know say Lovely dey craze. So you want make Lovely go put me for prison for Holland? You ask her wetin e tell, wetin e want make Epa come do. She come tell Epa say make Epa, e disturb Epa that year. E tell Epa say, Epa say no, abeg, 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 you no fit souvenir na o. Wetin Epa tell, Epa tell am say, you see Lovely Ikeoya? Say, e say, no matter how Lovely Ikeoya go use am take do yeye for Facebook, e no dey take as anything, because the time when everybody dey against am, na only Lovely na im dey there. Na im be the respect. Sometimes there is something when person take dey respect una. Don't break that respect. This useless winch, maybe for still say, Ojo Lovett, make Ojo Lovett come meet me for Holland. Make Ojo Lovett come meet me for Holland. Me with Ojo Lovett, Ojo Lovett go on the live video. Me go on my live video. You go see the way when I go take beat Ojo Lovett woto woto. Even the phone wey Ojo Lovett carry come, I go seize am. I tell Ojo Lovett say, I see you wan fight. Nothing wey e no do. Because dey lie for Ojo Lovett say e dey come Holland, e wan come arrest me for Holland. E come dey lie, dey brainwash. She's a very useless woman. We don't need her here. She's a moron. She don frustrate finish. E dey follow, see how na with Ojo Lovett, dem be friend o. Dem no be friend again. If Ojo Lovett share money today, she go dey tell her platform people say, "We wan do giveaway." Once she, how can she be doing competition with Ojo Lovett? You no see who do competition with. If Ojo Lovett give card away, she go come dey beg. "I want to give away." Use your money take do giveaway. No ask. Person wey dey do giveaway, you go use the money take do giveaway. Grace cannot use her money to give away. The potopoto soup wey e go cook, wey dem come dey lick am, na people money. The spaghetti na people money. The pasta na people money. Widows wey dem carry come, things wey dem say make e share for widows, she no share am. The same platform of Mommy Love she used to bring your, yeah, Lovely, the same platform of Mommy Love she used to bring your grandfather grave out. Why she used the same platform to make her pastor work? She no go fit. I kill that platform. The day when she go carry my grandfather house come, na that day, na that platform, na e die. That platform can never be useful for anything. Blessing, I may well me na no say. She can never, that platform can never be useful again. She cannot market herself as a pastor work in social media. See what she did now, eh? She could have give that thing to Ojo Lovett. She with Ojo Lovett, they are not, they don't, I think they settle. They see am for Facebook, say all of them settle. Why you no go give Uganda? Uganda where you go, abi where you go? Why you no go give Ojo Loveth? Make Ojo Loveth help you do am. Ojo Loveth, you know say you yourself, eh? Na you saga my grandfather house o. Me, I still saga your papa house. You know say na me dey call your papa house Gbengben house. Na me dey call am Gbengben house. That time when I dey tell you say, you Ojo Loveth, the one wey Grace go do you, e go worse pass my own. You no believe. Yes. You are welcome, my love. I say, Ojo, dey wait. Your own go worse pass. Ojo Loveth no believe because I see am. She's the one that went to go and video my grandfather's house. She's the same person that video Ojo Loveth house wey e dey this university area for Benin. She's still the one that sent people to go and visit the one wey Ojo Loveth dey build for Lagos. Na Ojo Loveth record those things, bring come. No be she? Na tell Ojo Loveth say this something wey you dey follow Grace dey do, Grace go still do you. Everything that Grace do me, eh? Grace do you now. You see, eh? That is why when you see, there is some people sometimes you don't really get down with them. I don't even know why you get down with this woman. Now, see am. Wetin you wan call this one now? Someone no sabi read Bible. You see that say you no sabi read Bible. He say, make una open the book of Ephesians. Ephesians 18 verses 12. You say, make una open the book of Technonigo. This one, this ewu pastor, this one na idiot now. Grace, if I handle you again, this one. Oh, you say, she go open this, nothing wey this woman no take trade. Where the shop wey she open? That day when dem wan warm the house, house warming, as Monica take warm council house, she go warm room wey she rent. Na native doctor, Christian, wey she say she be Christian. She dey preach, she don't even know how to preach Bible. Say, wetin dey, rebe, rebe, Santo, rebe, rebe. Jessica see period today. Jessica, post the pad, post the period. Go give am to Ojo Loveth. Ojo Loveth, post the period. Put am for my DCM account. This one, na this one wey I just dey do live video. So, just put am for there, just put am for there. Na this woman I see say period, dem dey post am. This woman, she can lie. Sotey she go go for Jeremiah church. When e reach Jeremiah church, yes sir, yes sir. Na Jeremiah talk say, wait, wait, wait. He say, this thing wey e burn your body so, where e for dey come? I don't know, I don't know, daddy, daddy, I don't know, daddy. Na she go go cry for Jeremiah church. Na she go still come dey made Jeremiah with indirect word. This woman, she's a total disgrace. You say I no be good person at all. You never read Bible for you. You go say, open the book of Ephesians. Ah, wetin be, why wetin Ephesians? You hold the Bible. She no fit pronounce am. Open the book of Technoligo. Technoligo 18 verses. No be verse, no be that dem see for Bible. Na versus this thing. Versus Italy with this thing dey play versus Spain. See your life today now. She just want to grow. Even Monica platform cannot even grow you. Monica platform is the most useless platform so far. If dem say make I come buy Monica platform with 1 euro, I no dey buy. The platform is so disgust. Monica platform, nobody dey buy. Today now, how many people don watch you now? As you dey Kokobiri country. As you dey Kokobiri, na so you go still dey now. If you be pastor, before you know Kokobiri now, dem go from back give am woto woto. Anywhere wey this useless pastor reach, grace, disgrace, dem dey knack am for there. Dem dey also dey knack am. E can carry prick. This one need, e like prick well well. If she come go for finish, she come talk say na our brother na dey give am disease. No be our brother dey give am disease o. Na she, she's a hustler. She still dey fuck. This one wey she dey disgrace her, when she dey open herself for hotel. This only the pastor I have seen wey dey use robe take stay for hotel. All the old pastor, dem go dress, if dem dress, dem come use chair sit down. This woman go use robe take sit down. She go use robe take sit down. Disgrace. You no dey shame. As a pastor, how many pastor dey? You know wetin pastor dey do? Eh? Pastor, if he do this thing come out, he go share am for live video presenter say, "Abeg, make una help me blog o. I dey go so so country o." Even he say na Justice Suleiman, na he dey go Italy. You see some live video presenter, dem go help Justice Suleiman blog am. You see some blogger, dem go help Justice Suleiman blog am, say Justice Suleiman dey go Italy o, Justice Suleiman dey go here o. You dey always dey want problem. I first talk say, no be even Monica even cause this problem. Eba ki mo lure fiano, na something wey dem do throw away. Because you see say anywhere wey she wan say she wan better, she no go feel better. Na she carry am go meet Monica. Problem must to dey enter. Anything wey you carry come for this thing, Grace, problem must to dey enter. She just, to be frank, as she say, she no do am well. This person know say na me, anything wey dey Facebook, na me dey zanzara. If una give me woto, I dey still come give una woto. I go forget say na me dey arrange una file. Before I wan come disgrace una, I first carry una file put for one place. See, follow una do saga. She no supposed to give am to Monica. Yes, because Monica now sef, she herself, she be troublemaker. And when she give am to Monica, no be the way wey you take say Monica market, no be she go come go, Monica go come add this thing. And she want say, she know say Monica go add her own. She come give am to Monica, make she take bring problem. She come talk say, you know, anytime wey this woman do crusade o, problem must follow am. No be only Monica body for start o. Problem must follow am anytime wey take do crusade. Una don see the one wey e come dey write us. E come say she wan pray for people. I say, no, I don't think this useless woman never carry come. She come say, now come talk say, ah, ah, Grace, you wan break this woman waist? She come say she dey deliver the woman. She never deliver herself o. The curse with frustration wey follow you, she never deliver herself. She no dey buy car again. Lovely, yeah, I don buy car. You get money to buy car? You get money to buy car, useless old woman. I tell am say all the old money wey you chop, you must pay all. True, true. She dey pay am woto, woto. I tell am say you, dem go use police take arrest you. True, true. Dem use police take dey arrest am woto, woto. She still dey pay o. Na wow. Monica get mind. Take. Wait, okay. Get mind. Take. Tie blue, blue for council house. He said, "Na wa, say Monica get mind, take tie blue, blue for council house." I buy a cash. You no see long way that one allow. No get no. Money, money. Ah. Money wan climb tree wey im hand no go fit handle. You know say there is some tree that time. As that tree big reach, your hand no go fit contain the tree. Na im Monica wan do. She carry, she go, that can, they just give you house. You just dey run come. I tell am say, "Sister, ah, you for still clean this house first before you enter Facebook." She go dey say she buy council, I buy am, buy am, buy am. Una, oh, even Ozuo sef go know say that house na council house. Even Ozuo. When e come see say the woto, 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 she wan talk. "Hey, Ukinebo use cry come meet me." Now say, "Oh, Ukinebo use cry come meet you." Now you come dey cry. Now we no see Ukinebo tears. Oh, where my That laugh dey make me laugh. Ah, na there I know say it is finished. It is able. Above that is able to deliver those who trust in the Lord. That be this pastor. So that Monica go say, "Did that cry? I come, how they come and go bring that cry?" No, yeah, leave Monica. Oh, Monica dey make so. Now this person, that laugh dey make me laugh. You see, that cry. Oh my God. Oh, yeah. You know say that cry don tell us say it is over. No, yeah, no. As they come give me beautiful. Nah, Mama Nora come just say, no be me beautiful pass. Wow, you know, wow, these people wan kill us on Facebook. Ah, na true. Yeah? You see, how can somebody just busy type blow blow, say that they open house, the open house dey, no pastor, no even native doctor, nobody, only them. Now people wey dey watch them, now they go dey screenshot it. They don say, I am not take us picture. They go dey screenshot. They go dey screenshot picture. Go dey screenshot picture. Cameraman no dey there. Now the man I put camera for him neck. The camera, am I lue? Eh? Now this useless Grace now wan cause problem between. We fit know say Ojolove with Monica dey fight o. But if, to be frank and sincere, if Monica or Afigbegbe Ojolove tine, Ojolove go pack the stone. He go pack and put for inside basin. He go dey bring am dey come one by one. Na only once na Monica dey throw away. Or if Monica throw away, oh finish, you don forget Ojolove. Ojolove go just see dey made Monica made, made, made. Monica no go man again. Good morning, my personal person. How you dey? Monica no go man again. Before you go know again, eh? Monica go see made am. Monica no see anything wey he want take made am. Made Ojolove again. Na he Grace come carry say he wan go pray. Na Zimbabwe dey, abi which country wey e dey? You no dey shame. When Ojolove say, when he come dey fight me, say Grace no tell am truth. Ojolove, you know the truth. You just know the truth of that thing. You know what, eh? When Ojolove dey do saga with me, Grace come see say, this saga wey Ojolove dey do, e no dey shake table. Now he come tell am make he add Deborah own put. Because why? Deborah don dey defeat am. Deborah then tell, dey say, yeah, now you with Deborah enter live video. Because her own no good, she come send Ojolove, make she go dey talk to Deborah. Reach today, Deborah, to be for God who made this heaven and earth. Deborah never, Deborah no dey even, no get time for you, Grace. Come tell me say, "Lovely, go insult Grace." Somebody no fit send me message. As Deborah dey so, Prophetess Deborah, I senior am. Prophet Deborah know say I senior am well well. Prophet Deborah know say no fit send me message say, "Go help me go dey insult Grace." Deborah no dey, he no go take himself down like that. And Deborah know say me, I no fit take that thing. I beg you. I go reach heaven, I go pass there. If another place dey, that is how he come turn now. He come dey feel say, he say, the saga wey he tell Ojolove make he go dey follow me dey do, say, the saga no too, e no dey hot. Now he come go lie, go give Ojolove say na Deborah na he send me. And Ojolove know wetin happen between me with Grace. But he just add that one to it because you come dey use this. You see Deborah, I say Deborah, no, no be you, Prophetess Deborah. You see this Grace, Grace dey manipulate o. He manipulate Ojolove. Even Grace sef even kill Ojolove platform. Do you know that Ojolove, he go dey live that time. He go talk o, five people na dey watch Ojolove. If I go wake up in the night, you know say if you go wake up now, you just say make you take phone. Ojolove go dey live video. Three people na dey watch Ojolove, five people. Ojolove go just dey there, go just dey talk. This woman kill Ojolove platform. He kill am. Now Ojolove can't wake up again. He kill Ojolove platform. You know the jealousy when Grace the jealousy Ojolove. Now I know everything. Now me be see, I dey see for. He don't see say Ojolove now when Ojolove Grace, Ojolove platform, eh? He dey count five and two. Grace, oh, see they count five, two. Grace like am like that. As Grace come see say Ojolove now don dey get view. She no dey get view. Now this jealousy for come so. Now this jealousy for come. You see her? She kill Ojolove platform. She come kill her platform. Now as Ojolove platform wake up now, she want make that Ojolove platform no wake up because na two of them na there they say they be mama na mama, sister na sister, papa na papa. Ha me all the out danva de edon. Why you do where out danva de eh? In your meda reru one he I hold broom like this. I know say that broom eh you can't enter today. If you don't come, so do like this. I'll catch you. You don't see say Ojolove platform. Una no see the time when Ojolove dey fight for Grace. Nobody dey watch Ojolove. Now they tell Ojolove, enter house, you no dey shame. See as you be, you no dey shame. Lovely dey call you for that side. Even if say I no dey do live video, say they'll say Lovely dey give you woto woto for that side. Before you know, Ojolove go comot. You go go check am whether I dey do give am woto woto. When you see say I no dey give am woto woto again, you go come back to life again. You see am? Some people go dey talk say na lie, Lovely no dey lie, Lovely no dey give you woto woto. This woman come useless Ojolove platform. Ojolove come, the platform come out gbeki, ona, you know, a platform no what make him mwe here kwa kukuma. Na play I come dey play. I no use my own take serious. As you can see, say Ojolove now, the platform grow past her own. Ojolove platform wey he keep before. Now this woman, I kill Ojolove platform. Oh. One Ojolove go dey for live video. Ojolove go dey there. Oh, he go dey say, my people, I want go sleep. My people, I want go sleep. As I dey talk, so I don't drink. Oh. I don't drink what cornflakes this morning. You see am? Wait, I take drink cornflakes. Don't chop. As I dey so, na to go relax because yesterday night I no quick sleep. Na mosquito na dey made me last night. You see, I don't drink cornflakes this morning. If I sun cloth finish now, I'll go sleep because I want go complete my sleep. You see, ah, as when that time, Ojolove go come dey platform, Ojolove go come dey do like this. Am I not beautiful? Oh, eke agbaza na mo ke agweri ejo. Una know Yoruba na. When market push Yoruba, eh, e go dey hawk shea butter for inside market. Am I not beautiful? See my breast. Am I not beautiful? Am I idiot? No. Mudagbare. Where was Mudagbare? Am I not beautiful? I'm very beautiful. Grace, you don't spoil this one market. You know, my people, I want leave una, I go sun cloth, I go sleep. Am I not beautiful? Now say, if you know wetin? The people wey dey use Ojolove, eh? When they come dey use Ojolove brain, Edede wey be winch for inside. Edede no even care whether Grace get church, whether Grace no get church. E no concern Edede na winch. Edede na winch na the one person wey no even want make Grace church exist for this social media. I know Edede na. Then if this one talk to Ojolove finish, then when Grace go drop, Edede na winch go call. Pray to God, make Edede na winch, eh? No dey call you. Once Edede na winch dey call you, Edede na winch call to, if Edede na winch call you, e go be like say, eh, you no dey function well. She cannot call you for good thing. She always dey call for come fight, come fight, come fight. You know say when somebody dey call you for fight, you will get, you'll be restless person. This one come join Grace. They come dey, now they come carry Ojolove. Edede na winch come feel say, Edede na winch know say Ojolove dey, e dey made well well. Edede na winch come see say he don look, look, look. Who wan help am made Lovelyn Kyoya. Na he go meet Ojon Lovett. Erede na wish no know say Ojon Lovett cannot make me. If you say saga, Ojon Lovett no fit saga me. Ojon Lovett dey learn. When you talk of saga, Ojon Lovett no say dey learn for my side. If I want make you, I will send you message wey be say when you enter live video, you will begin to dey show your house. I go dey screenshot, dey screenshot, dey screenshot. I tell my people wey be say we dey blog am that time, oya, go screenshot am, go screenshot am. Here I wa screenshot am, see Ojon Lovett. When Ojon Lovett go see the screenshot, Ojon Lovett don go say, "Hey, Lovelyn Kyoya ve swene." They were trying to use Ojon Lovett against me. Come reach today now. See Grace now, dey cry like Peter Obi, 'cause Peter Obi no win election. When I say Peter Obi no go win, people come dey insult me for mic platform. Come reach today now, Peter Obi dey cry. My people, may I go song cloth on the genesis of the problem we have today in Edo cyberspace is Grace. Yes, yeah. Because she want to bring another saga again. Yeah, to be frank, if for no, Grace is not good. Grace not good. Ojon Lovett, forget about Grace. For about, Grace is not your friend, eh? Una don crash. Forget about it. You know, forget about Grace. Grace can never be your friend again. You can never be Grace friend again. I give you go ahead. Go dey made Grace. Go dey insult Grace. Grace deserve it. He deserve insult. If you make am finish, I will carry your video. I go use am take dey do am caricature. Ike agboy. I go dey beat Grace. I go dey beat Grace. If you want me, we will arrest Grace. Ojon Lovett, let me know. I will find how I want to arrest Grace. Because na bad. Somebody that you have problem with. Everybody have friends. You can get down with your friend. There is limit of quarrel. You have to quarrel with your friend. When you get where you go reach, you go pause. Because why? In case if una settle back, the relationship will fit go again. There is no this you say you dey craze. You want me I slap you if I beat you just now? I beg carry yourself go that side. You know where? Just dey go. No call me again. That is normal quarrel. You talk wetin dey your mind. But you with the person do secret thing, you come dey bring the secret thing come out, una no go fit be friend again. That is why my friends, they fit tell you say Lovely fit made them o. We fit just quarrel. But come dey talk secret thing. No, na be say you can settle back with your friends if you quarrel. But Grace, at this time, as this time, Lovett, forget about Grace. Grace is not your friend anymore. The day when two of una come view, open una self, na that day, na una friendship, na im finish. Una friendship finish. You no know? Una friendship finish. Lovett, let me tell you one thing. You see this Grace so, I dey made Grace. I dey insult Grace. Eh? If I sit down, you sit down. They will tell Grace say, choose for Lovely and Ojon Lovett. Grace go choose me. Na truth I tell you. Grace go choose me. Because you be Grace friend. The way when you take made Grace, eh? To be frank and sincere, two of una not supposed to dey again. Maybe Grace, we see quarrel. I deal with Grace wey be say, yes, I deal with her. I no know Grace. Me with Grace, we never sleep together. We no do things together. Yes, that is we quarrel. No be when you do something with somebody. Two of una too made una self. I don't understand. Lovett, the way you made Grace, eh? To be honest, I tell them when one person come there, I thought say that friendship can never prevail. No fit, e no go fit exist again. It's shame that Edo people still follow Grace into the program. Oh. Okay, the program wey do, Edo, for where, no be here o. E go Kokobiri, na Kokobiri country na e go. Make I come leave una, make I go sew cloth, make I come go relax. 12. If I no dey go somewhere sometime, 12 o'clock, sleep dey worry me. Today na Sunday, make I go relax. Yesterday, I no come out. I cook small gbolo yesterday with this yo, otasi. E bitter. Ah, e go be like native soup. You know? Where I dey call you? Ajolovette. Forget about Grace. You are not friend to Grace again. If Grace is not friend to you again, if una fight for Facebook finish, Ajolovette, I dey give you, eh? I dey give you idea now. If you reach Lagos, you get police station made for there. If you reach Benin, made for there. I don't understand. If Grace use police take pursue you, make you use police take pursue Grace too. You get money when you want to do police issue. Grace get money when you want to do police issue. Make two of una dey fight una self. There is no way ne me tai. Me yo re nya me di zaraba. Una bazara. Me yo me di zaraba. Di zara mi bazara me robo bai. Ebi me lu no. Bazara bazara. There is no way both of you can come again. Only what you go do. Ajolovette, forget say case, Grace settle with me. Grace, what you are doing? I don't like it. Forget that one. They made them. They made them. Grace no need you again. Grace na bad person. Ajolovette now fit follow you fight, kick you, blow you. If you want settle with her, you go settle with her. As you now see say Ajolovette dey craze, eh? Dey craze on time. She get good heart. Ajolovette no be witch. She no be witch. Na witch. I just talk say this one na witch. Ajolovette no be witch. Hey, witch. But if Ajolovette see somebody wey go put hand together, make dem dey do nyama nyama thing, eh? Ajolovette fit just dey there, or akpa boy, you go dey clap put, you go dey clap put. She can do with eye, but she no go touch the something with hand. I said it before. Ajolovette, if you come say you don settle with Grace, na lie o. Forget about that settlement. That settlement, they made Grace because Grace dey come made you. If Grace no get you for belle, eh? Grace, e still get you for belle. You can never make friend with Grace again. Never. Grace never want anything from you. Ajolovette. Grace, eh? You see this social media wey you see so, Grace no be una friend. Grace never want anything for you. Only what Grace wanted for you, and he got it. Come fight, come help me fight. That is what Grace need. Grace tell many people now. Even Grace, e dey disturb social media president. Now social media president say, "Abeg, leave me alone, this woman." Ah, no, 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 no. Even some go for years, some go come dey say they call Arab. Arab call me. Lovely. Arab call Lovely. Me for here. Morocco wey dey here, they dey go school, doctors dey o. No be the one wey dey Italy when they dey bring bottle for street o. When you come here, Morocco wey dey this country, doctor. Any office when you reach, you see Morocco, they be graduates and they go to school. And I gotta say, Lovely don enter. If they go come, they come, you go come, they tell people say, "No, na fine, una take drive Lovely enter house. No, na fine, una take drive Lovely enter house." As I see these people, carry all of una together. Where they go? No, because I see your comment. Her people no dey platform. Her people no she, eh? E just like there is some food wey be say you dey cook for your people. Your people don used to that food. Everybody don dey cook the food for the community. That food, you no go interest them again. If you carry the food go another person community, wow, they say, "Ah, if you see this food wey this person carry come this community, dey sweet." Because, wow, una no understand that food. Now, person with the community wey dem for understand that food, you no fit use that food take dey do them. No, because everybody can put pot down, cook that food. But you fit come Edo State, we don't know how that food, the ingredients wey dem take dey do that food, how dem take dey cook that food, we no know am. But if he cook am, dey sell am, everybody go dey buy. For her own community now, she's useless for her own community. Now, Edo community think say she wan be something. But when she come to Edo community, we useless am. She's useless. There is no her community wey e go take this nonsense. Who be community wey e go send message? Even when she have problem with me, most of the people wey come for her community, dem dey call me say this thing wey she dey do, she no fit do am for her community. Her people dey tell me say she no fit try am. All those things wey she dey do for Edo community. You go comot for Warri, you go go arrest person papa for Benin. You go comot for Warri, you go go arrest person papa for Ishan. You no see am? That is na so. Why she no dey do am? Dem dey use police dey find am for Warri. She dey run up and down for Warri. Then na Ishan, na he come Edo State. Come dey raise up e feather. I make sure say I break that e feather for her. This woman wey you dey see so, this woman wey you dey see so, this Grace wey you dey see so, eh? If I see Grace for ground, say I reach Nigeria, eh? I will use police arrest her again. I never stop to dey deal with this woman. I'm going to deal with this woman. He go, that one, that beg wey e come beg for Facebook, he just fit beg. I no dey accept all those useless apology. All of them beat this woman. No mercy this woman. Beat am, saga am. You with this woman, you have nothing in common now. Nothing wey be say you with this woman go fit do at this moment. Na true I dey tell you. If not, this woman go from back catch you. I know this woman. This woman na bad person. This one, she know me now. Ask her, she know me. She know who I be. She no fit mend me. Na im make am. My spirit dey, everything wey she dey do that time, my spirit dey scatter the juju. Because she no fit do juju mention my name. Now she push Odion Lovett come. When Odion Lovett go dey draw my attention, she go dey do juju. Because when she mention my name for that juju, the juju go spoil. For your mind, Odion Lovett, for your mind, say this woman get wetin wan use you do again. She's evil. She's a satanic woman. At this moment, she has nothing to do with you again. All you have to do to this woman, dey mend am. No give her chance. Open fire again. Nothing dey happen. Yes. She come make this because do you know what she did? She used brain. She used brain on Odion Lovett. When I dey saga this woman, eh? This woman no get peace. This woman no get peace at all. She come dey find how she want to stop, how she want to stop. She use different different people. And these people, they will come. One, two. They see say they no fit, they will go. Some people come dey give me voicemail. Some people come dey do audio record. Na one audio record na they do o. Me, I go do past 10. Voice record. Na one they do o, two. Me, I go do past 10. Na him one talk say nobody fit follow you make problem. You be problem person. Not say that they see somebody wey get that spirit of problem. Even if say you are not ready to it, your angel go wake you up, come dey fight. She send people, nobody wey this woman no send. Send a lot of people. You know wetin, when she wan lie for this person, she tell Odion Lovett say person call me. And she come dey give Odion Lovett ginger. Say person call me. As the person call me, the person record me. The person get my nakedness. The person get my everything. Odion Lovett no believe Grace. Odion Lovett know say Lovely can never, never. Me, I be person wey be say me come dey open my body. Me wey dey air, come dey open my body. Go dey say, hey, come see any man wey just come here, I open my body. He come first use that one. When he see say Odion Lovett don dey tire for the saga, she go go cook something come give Odion Lovett. That is how she was using Odion Lovett. When she see say Odion Lovett no do saga again, she go find something bring come. Lovely do this one. E get one person wey he talk to Lovely. E get one person wey he get Lovely picture. E get one person, she go use am take give Odion Lovett power. Odion Lovett go come Facebook, go come dey shout, "Hey, Lovely o, I go bring this one. Lovely, I go bring this one. Lovely, I go bring this one." Nothing. She was, if you see say Odion Lovett weak, Odion Lovett no want do saga again, she wake Odion Lovett up with things. At the end of the day, Odion Lovett no dey see am. Now Odion Lovett come tire for the saga wey she follow me do. Odion Lovett quit for my saga and her own. No be me quit. No, Odion Lovett say, "Me don tire." Because this woman was feeding Ojo Loveth with fake information. But today now, see wetin she do Ojo Loveth. She with Ojo Loveth settle. Fine. Even if say you wan do church o, you dey go Zimbabwe o, or you dey go Kenya o, no be this person you go go give Monica. Because you yourself know say Monica with Ojo Loveth, dem no dey play. Why you go go give Monica? And you yourself know say as that thing reach where Monica dey, Monica must use am take mock Ojo Loveth. Even if say Monica show am five times, you must throw word go give Ojo Loveth. Which Ojo Loveth pick for that video now, Ojo Loveth come dey vex. No be say you, I be say as you just give the DC go give Monica. Monica just show am like that without no putting. How are you? Without no put. Mommy, can you help me to sun that clothes? Come and wear my this thing here. I know say you don still carry your pant and brassiere come out. Come and wear this thing here. There is one top here. Come and wear. Make you help me sun that clothes. Why me? Why you? Because you saw yesterday, you are saying why you now. Come and do that, please. After that one, I dey go up. I wan go sleep. Because I have to iron those clothes tomorrow. Yeah. Do you see? Then you know say Monica must put small thing. Monica wan come pepper Ojo Loveth say, na just na me Grace come carry now. Na me Grace come carry now. Even the Monica sef, Grace no carry you o. This Grace, this disgrace, na disgrace na she be. She cannot carry anybody. She's so stupid. Then now, Ojo Loveth dey make am now. People dey say, why you get one live video presenter wey dey say Ojo Loveth? Why? You can give it to anybody. My live video presenter, if na still you, you go vex. If na you, you go vex. Everybody, make we dey talk truth. Me, I know say Ojo Loveth no good on her own, no. She no good. Ojo Loveth no good. But if I want to judge this issue, I want to talk say because me with Ojo Loveth, we fit quarrel before. I no come talk the truth wey dey the matter. Make we carry that quarrel apart. Let's speak the truth. Grace, you know, you get Ojo Loveth for mind. Ojo Loveth, na me tell you, barrister Ikioya. And from today, forget this Grace. Forget her. No let anybody come say, hey, Mona said to her, Mona no quarrel. Even if say she calls you, forget about her. If you want to, dey made her, dey made her. She's nobody. She's a traitor. She's a traitor. She's a betrayer. She too dey useless. No take anything again. She no see another live video presenter. Why you no come give me? If you really know say if you reach where I dey now, I go useless that church. Ah, una no quick tell me say this woman dey church. How is una quick tell me I go dey live scream am? When you see say I dey live scream am, I don kill moron be that. You know say me one that time when they do live, I know the way when I take the driver now. She no go dey say, Jesus Christ, go tell. She no see Jesus Christ too. Jesus Christ come tell Mohammed say, na me with you, who Papa fair born. Jesus Christ come come. He come confuse her, come confuse her before you know. Or return. As far as say you no want make Edo Cyber Space get peace, eh? You don tey now. I don't know where you enter again. I will go check on you now. Anytime when you take dey live, Grace, I will live scream you. You know say that time if they do video, once I enter the live scream and people come and say, lovely, they live scream you. You don't come up with that. I don't kill nothing wey go feed you. They say, I tell you now, say, when I open the book of Ephesians, Jesus said, the book of tie, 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 ne, tie, tie. You go dey read nyama nyama. Now said, where the book of tie, ne, tie, tie dey for inside Facebook, for inside whether na Facebook abi Bible. The book of tie, ne, tie, tie. I don't know. This woman say she no even know anything. She wan come dey preach for Edo State. She just look Edo State, say Edo State say we dumb. We no dumb o. We dey pretend sometimes say make we come dey look you. Abeg, anytime when this evil woman wey wan cause problem so, you no suppose to give Monica. If you are looking for the big platform in Edo cyber space, Monica platform no big. You for come give me, na me dey open air. I will just say only one person go just say, "Lovely, don't talk again." The rest people go say, "Lovely, don't talk again." Na me dey break table left for Facebook. Uremu jine na. Nini e, nini e jajala. Why you no go give Enogie? Why you no go give Epa Eddie Murphy? Why you no go? You, because if you offend people, feel you still dey beg. Shame no let you go meet Epa Eddie Murphy, because you don offend Epa Eddie Murphy 100 times. You don beg Epa Eddie Murphy 100 times. You for go give Victor. No, you carry am go. Must you put, because you be useless woman. You know, you cannot sell in this space again. You see this space, this cyber space, so Edo, Enene, you cannot sell here again because you are useless. And from today, you don enter one chance for my hand again. I beg anybody wey dey here, good morning, how you dey, Mary? Anybody wey dey here, I beg, make una help me say her page for the second phone. Make I transfer am for here. Make I use am take dey follow. Anytime wey e dey Facebook, I go dey live stream am. You can never excel in this cyber space. You think say I leave you? I no leave you. I know say you go craze come again. You for that yamayama preach wey you dey go preach, you for just still go preach that yamayama preach enter house. You for go preach enter house. Now you bring your wahala come Facebook. My people, I wan go sleep. Sleep dey worry me. I no sleep well last night. I wan go complete this sleep. Wait, I don first chop this thing just now. Make I check am whether I fit chop again. Don tey when I chop o. Maybe I'll chop small semo. If I chop small semo now, I go sleep well. Bache, Ojo Lovett. This woman, not as say, we quarrel, we settle, we forgive, we quarrel, we settle, we forgive. This woman, you see the way when I take it, the day now wish. Just take this woman like this. Like a day now wish now, eh? Maybe a day now wish now, but maybe if he reach party now, if he see me, because he no ever see me for party. Maybe for Nigeria, no go see me. No be day when I go Nigeria, no be she go go. She come dey say, where you pay for? I will just do like this. Pweh, I'll just spit for her. Now that is what I will do. Because my weapon na two and three. I dey carry something take dey hit person. Because I be lefty. I dey use my head. The second one na spit. I dey quick dey spit. I just say, pweh, I dey spit. Na spit, na I go spit for am. You see this woman here, Ojo Lovett, eh? No, you have nothing to do with this woman again. This woman is your enemy for life. If you like, when I dey say una settle, una no settle. If you reach Nigeria, I fight you with police. Eh? You still fight am with police. Money is talking. If na 1,000 euro now you carry go Nigeria, eh? Change am. Use am take fight the case. She go dey say, you know, see the time when I use police arrest her that time, she dey say, abeg, make una donate. Osas when you give am 100,000, come reach today, no give Osas the money. Whether I don give Osas now, I no know. You no see am? You go dey tell say, see wetin Ojo Lovett do me. Ojo Lovett use police arrest. Ojo Lovett. No be you dey tell this woman say make she go dey use police take dey arrest people that time. Why you no fit use police take arrest this woman, Ojo Lovett? It's a shame to you say, eh? Baba Sabo Gbono ko na fear we got her. Thank you. Smart, this friendship can never, never, never stand again. Because what she did now show that Ojo Lovett, I don't want you. You no wait, say make Grace come use mouth tell you. No wait. Now they tell say, I can never do this thing with Grace. Grace, I don already settle with Grace. Grace, I don already do this one. Ojo Lovett, forget that thing. Na me be that person. If I dey beat you, I dey beat you. I don already see am say I has nothing to do with you again. No be say you can come, people say me I no talk to am, talk to am. If you, as I dey so, and I dey talk am, if as I dey so, I be person wey be say I no dey quick forgive. Forgiveness, to forgive, e dey hard me. Me with you fit fight now now. People fit settle me with you now now. I'll say I no dey quarrel again, eh? I fit still waka meet you maybe 2 days time. My spirit fit just still provoke me. I dey follow you dey fight. I no dey quick forgive. Na im make me, I no dey quick look for trouble. I no be troublesome person, you know. But this girl, Ojolove, this Ojolove na woman, no be girl again. Make I tell you, if you dey expect say this useless woman say she forgive you, she no forgive you, she be evil. And if she threaten you with police, threaten her with police. Threaten her with police. If you reach Nigeria, say she wan use police arrest you, no worry. All of us, we don know the police. If he arrest you finish, they show am say they arrest you o. After that one, still find where you go still take arrest her. They go still show am say you arrest her. Yes. Ojolove, so me I tell you something. You know say that time when you dey insult Prophetess Deborah, you know wetin happen that year now. Ojolove even talk herself because of this woman. Soldier come, army come, scatter. They no talk am for Facebook o. Ask Ojolove. Ojolove even talk am. Ojolove say problem wey he get when she go house, when she go do burial. Ojolove, shame no let Ojolove talk am. Come be like say Ojolove shame him family because of this useless woman. Na so Ojolove just stand gbang gbang gbang. When they wan start to dey dance, na so soldiers follow Ojolove stand gbang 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 with police. I still get the picture. Yeah. Soldiers dey Nigeria, we army soldier, eye kulukulu, handsome soldier. I wan say ah, no be the one wey dey sleep for street so, better soldier. If you see gator dey their cloth when they iron, gator, they fine. Na this Grace, she come dey beg, say make we go talk am for corner. Na soldier say no, no, no dey talk, no, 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 no. She have to stop. As Ojolove come for Nigeria, Ojolove come stop. She no come dey talk to this person again. Ojolove now, eh? Ojolove now. Now God save Ojolove. Just say because those people they be Christian. Ojolove, Murtala Mohammed. They don let you go. You for see am. Na Grace. All that burial wey they go do for field. No say the one wey they, no be the one wey they do for us o. The one wey they do for field. Love her no na. Love her that dey lie. You know say I no dey lie. She even talk and say she enter problem because of Grace. She no lie. See Ojolove, see soldier. Ojolove, he come, he tire. Come be like say she come disgrace her family. All her family come dey beg. All Ojolove family, they come dey beg her sister. We get the video. The video dey with us. We get the video. Ojolove, I follow you stand for Nigeria. I come your papa burial. I don't come your papa burial. But we get the video because why this useless woman come send am make go dey insult Prophetess Deborah. Which Prophetess Deborah? This woman, she dey jealous Prophetess Deborah. Say she come Facebook. Prophetess Deborah now. People dey watch Prophetess Deborah. Prophetess Deborah is not a scam. If you want bless her, bless her. If you no want bless her, e no concern her. Nobody don ever cry come and say, I will say, Prophetess Deborah, na scam e be. People for don wire me say, "Mama, you get this pastor na scam na e be." She's not a scam. She's natural. She dey even dey quarrel sometimes. Say, "Make una give una life to Christ sef." As Grace see say the woman na im shine, she come Edo Saba space. Prophetess Deborah na im shine, na im she be. Say the woman na im shine, she wan come drive Prophetess Deborah enter inside house. As her own no work, she come see say make Prophet Deborah own no work. She come dey use Lovett dey fight that woman. Which that woman never even tell me one day say go fight Disgrace. Disgrace come dey, she come dey jealousy say another prophetess dey when e come for Nigeria. Una know when e come for Edo State. To see that woman, she's humble, she dey respect herself. To really see the real Edo State prophetess, she respect herself so that the Edo State people go respect her. That woman now, more than 4 to 5 years now. Be how many years now? 4 years when e dey Facebook now. Now, I don ever see say somebody go say, "Na so the woman do am, na so the woman do am." If e reach Grace side, everywhere go make seke seke. When she send Lovett come, make Lovett come dey insult prophetess Deborah. She never ever know say people dey wey go tango that woman. Lovett. Ask Lovett. Lovett be wan spoil papa burial na. It's not good. The brothers dey there, the sisters dey there, aunties dey there, uncle dey there, egbe dey there. E come be like say na she wan come scatter burial. You know say the burial wey dem dey do for compound, that one na just visitor come, we dey cook, we cook for area people, we cook for egbe. Na that one na dem do for the papa compound. The one wey dem do for this the open place, no say do the real burial na open place na dem for do the burial. These people no mind am. When they do burial for papa compound, they no mind am. When the one wey dem mind, the one the day when e go go that stage, where they stage for whether na school abi where they for do that burial, and that one na people dey interested on. Before you know, as e just dey come down for car, e just dey step e leg dey come down for car. Na so they flash this thing for am. They flash am. They don flash am like this. She tire. Ask Ojolove. Ojolove, you know say I no dey lie. Ojolove tire. She tire. Na im make she come come when she come when he with Grace come dey quarrel. Come talk say see wetin Grace cause to am. Even when her burial day, the big burial, na soldier na im fit enter there. Soldier with police. This woman, she can never, never. You see, this one wey go meet Monica so. When Grace go meet Monica so, Monica know say Grace na useless person. Monica know say Grace is a useless person. Monica will know the way wey want to follow Grace. If Monica want to fight people, Monica no go fight people outside Facebook because of Grace. But people wey dey inside Facebook, Monica fit fight them. But outside Facebook, because Monica know say she go collect woto woto. Because wetin Ojolove do, when Grace tell am make e do, Ojolove collect woto the day of the papa burial. It was a big shame. If you see Ojolove, it's like, wow, she never expect it. Ojolove never expect am say na she go spoil papa burial. She never expect it. You know say it's a taboo in Edo State. I can do well, eh? Spoil your papa burial. It's a curse. E no good. Everybody come dey beg. Everybody come dey beg. This Grace, so tey she use this Ojolove, Ojolove almost scatter papa burial. No be only she, she no be first born, she no be center born, she no be last born. Yes, oh, my personal person, John, is a taboo. That is whatsoever this woman, she don do Ojolove. She scatter the, see am police stand now. Everybody come dey beg her sister, that her sister wey resemble her, wey don mature. I screenshot, I show am one day, I say, "Ojolove, where this place be? You know wetin happen for here." Na that party, I say, "See am, you know wetin happen for here." Ojolove no, Ojolove no, e no answer me. I tell Ojolove say, "If you answer me, I go open the record and the live, e go dey play." But we no just do am because the soldier wey dey, soldier too show. You know say if you come show am now, person wey carry soldier come, dem still come get problem. Soldier no dey like make dem no dey, all those uniform men. E no good make you dey put them for Facebook. But I come carry his sister own, remove soldier own, screenshot his sister own. But if I say make I play the video, you go see soldier face there. Ask Ojolove how many soldier follow am stand that day. No be one, no be two, no be three, no be four. Ask am. Na this same woman wan destroy Ojolove and this thing. I be say sometimes, if you dey fight, no too much dey fight because you don't know wetin go happen tomorrow. I be say sometimes if I fight, sometimes I will break because I no just too fight. Wey be say in future dem come use am come take dey Wotomi. Go and check that fake account that use Odin Love. There is a video you need to see there because Grace. Okay, I'll go and check. I'll go and check this thing. You see, huh? That video, I get that video. Odin Love know. When I put that picture, I cut the picture. I just play am, I stop am, I screenshot his sister. I say, Odin Love, wetin happen for here? Then she cursed it. This one wey come dey shout, she come dey beg. She come lament. The disgrace come lament. They come come, they come dey tell say, na so you see this one, na so you see that one, na so the man come do like this, na so the man do. The man, all the way from Abuja, na the man tell am say, you dey craze. Na me you want to dey learn how to dey talk? Na Grace, na he cause Odin Lovett. But today, she's the one now using another live video presenter now. One come dey fight Odin Lovett. Giving Monica that your Zimbabwe where you go, give am, come say, make come help you, come dey show am. It's not necessary. Nobody is even interested in your, say you be pastor or whatsoever for Facebook. And those people, they are not interested. You know say now if Monica dey talk of you, say nobody dey watch Monica. Because Edo people don't want to see you. Go to your place. Go to your place. Go dey scatter your place. Leave Edo Sabbath space. Go to Warri. Go dey scatter Warri. E just like, say, for example, now, you dey say, na Ishan man, na him marry you now. You come reach Ishan now. You dey fight for there every day, dey fight for there every day. The elders, the community, the king, go tell you, say, pack your load, comot for this community. I can swear for ya. They go ostracize you. Say, make you comot for this community. Say, you dey spoil this community. Grace Omoto. Abeg, my people, may I leave una. Odin Love, if you want to dey beat her, dey beat her. She know what she purposely do, wetin she do. That was the fight when Grace send all of it, Odin Love, me Odin Love come dey fight me that time. If you see say Odin Love don still tire about me, you go still find one thing. Odin Love, I don go native doctor, I don go do Lovely this thing. You no see her Lovely, she no dey fit waka again. Odin Love go just run come. Hey, Lovely, you no see her. Na Grace, now you want come dey talk to mama na mama. Mama na mama don do you something now. Mama na mama say you no dey fit waka again. I say story. That is why how she was pushing Odin Lovett. When you see that Odin Lovett is fed up of me, Odin Lovett don't want to talk about me again, she look for new thing to tell Odin Lovett. You go come see saga Odin Lovett, scatter here. Odin Lovett will still come run, come and say, Lovely, Iria, Lovely, Afro, Lovely. She's full of that. That the same thing now. She carry go meet Monica because she know say Odin Lovett with Monica dey fight. Why she no give that program? Why she no give am to Edede na wish? Say she no come see who she give again. Why she no give Edede na wish? I will say na Edede na wish come even talk. Say Odin Lovett come see o. I know say Odin Lovett no go mind am. Because the way when Odin Lovett take dey beat Monica, Odin Lovett no dey beat Edede na wish like that. Now she carry go meet Monica. She wan use Monica dey fight Odin Lovett now. Then Odin Lovett, if Monica dey fight you, you see this disgrace, dey fight this disgrace because she's a useless woman. My people, may I leave una, bye bye. I wan go relax.